Hlob, es kuv tuaj siab laj rau koj seb, mog ib kuv niam poj niam, kuv haus me ntsis quav cawv los kuv muab niam poj niam ncaws es khiav lawm tais. Kuv tuaj noog koj seb kuv yuav mus tos los koj pab nrog kuv mus tos los tus twg pab kuv mus tos na hlob? Seb koj pab zaj tswv yim kuv li cas thiab os hlob es. Ua, los tub, cas es tsis mam mam hais es muaj dab tsi mam mam hais, cas muab poj niam caws khiav thiab haus me ntsis quav cawv ces mam mam xob kub kub thiab. Khiav lawm, poj niam khiav lawm tais ces mus ces yog koj muab poj niam ncaws sab ces niam tais yawm txiv nplua nyiaj no tub hos. Qhov yog ncaws poj niam tsis sab no ces mus ces koj tsum los mus thov khoob thiab tab yus tsum los pe niam tais yawm txiv lawv hos tub hos. Ua hais tias maj mam thiab nej cov hluas yuav tsum haus cawv tsawg zog thiab, xab maim no cas nej yuav haus cawv ntau luaj thiab lauj. Yog mas hlob, yog li ntawd de cawv ko los tsis haus los tsis muaj phooj ywg li thiab, yus nrog luag haus ces yuav tsum haus thiab, tsis haus los tsis muaj phooj ywg li as. Txog yus ces luag tsis tuaj li thiab ne hlob ne, ces kuv thiaj li haus ces haus ntau zog tiag lus ces thiaj li muab poj niam ncaws li ntawd khiav tiag hlob tiag. Xyov li lauj, cov ob xyom xab maim nim no es, tiam 21 no cas yuav, peb cov hluas no es yuav haus los cawv mas lom zem kawg thiab, tab sis thaum ntxhov siab tuaj mas nyuaj siab loj tshaj plaws li hos hlob. Tab sis tsis haus ces tsis muaj phooj ywg li lawm as hlob lawm as. Ub, xyov li hlob lauj, kuv tsis pom qab tiag, tsis haus ces poob phooj ywg xwb as, tsum haus hlob. Yog mas tub, tiam sis haus es yuav tsum haus luam tij laug hais lub niag cai xwb, ho koj muab haus es qaug tej tus ntim ua nrob es thaum haus mas lom lom zem thiab, lom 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 zem kawg hos thiab ho thaum ntxhov quav niab tuaj mas yeej los leej twg yug hais los yug tsis zam li thiab, yuav ua kom yug yeej xwb no mas tub. Ob xyoo no tej hluas es yuav tsum haus cawv tsawg zog na, haus tsawg zog mas thiaj li os. Kuv tus laus no los kuv twb tseem yuam kev ntau zog haus cawv hos tub hos, tej thaum koj cem luag, tej thaum koj haus ntau lawm koj ntau luag koj cem luag, tej thaum luag, koj tus luag haus luag tseem cem koj thiab. Ua tsis haum siab rov qab los txog tsev mas nyuaj ob peb hnub hos tub hos, yuav tsum xyuam xim zog na. Yog li mas hlob, tej no ces xab maim no ces xyov li lauj, hais txog haus cawv mas lom zem kawg thiab hlob. Kev phooj kev ywg es haus mas lom zem kawg thiab tab sis yog zoo ces los ces tsis luaj twg ho zaum yus tsis nrog luag ua yus rov qab los nrog yus tej poj niam sib ceg sib cav los yus los cem luag qhov los luag los ho cem los rov qab los tsev ces ob peb hnub ces yus tsis zoo siab li hos hlob hos. Tab sis kev phooj ywg no es peb kuj haus thiab ne, tsis pom qab thiab hlob, xyov li thiab tiag. Ua li mas tub, tiam sis yuav xyuam xim zog xwb os. Kuv tsheb mus tsheb tuaj mas cov niag cawv no los yog tshuaj vwm xwb. Yus haus ib khob mas ntse ib ntsis, haus ib khob mas ntse ib ntsis mas haus ib tsam mas yus mas ntse kawg li hais. Luag hais los yus tsis noog li, yog haus ntau zog lawm mas cov hais mas tsis noog li, yuav ntaus neeg thiab yuav ncaws neeg xwb tub. Ua li ces nim no peb haus tsawg zog thiab tub na, mas thiaj li ua neeg zoo xwb. Koj muab puj khiav, ho haus li ko koj muab poj niam ncaws khiav mus tas ces niam tais yawm txiv ces tsis, koj mus txog ces tsis tua qaib koj noj li ntag hos tub hos, tsis saib koj li, tej yam dab los tsis saib koj li ntag tub hos, tsis ua cawm nqaij cawv rau koj noj koj haus li lawm ne. Ces zoo nkaus ib leeg ntxub ib leeg li ne tub ne, mas mej cov hluas yuav tsum xyuam xim zog no tub na.